Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi sebab baru tiang matur bahwa eleq dalem pelungguh tetiang saq baceang keluarge saq sampun meninggal dunie petike, lemun duah mauq bedait, usaheang nggih bayangang rue. Gerah ndeq tao bayangang rue keluarge, misal amaq, inaq, duah mauq bedait, piran ndeq napaq masih kodeq buah tebilin kan. Nah, demen waq pedas rue nike, yakini bahwa nike adalah jiwe atau nyawe beliau. Napi jari dalil nike? Waktu Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq lumbar jarak jalani perintah Isra, nggih. Mulai berangkat langan Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Ya, Isra nike. Nah, kemudian eleq Masjidil Aqsa nike, ye taoqn solat berjamaah. 124.000 nabi, ye jari makmum. Buq rate-rate nabi nike, ye sampun meninggal dunie doang. Misal Nabi Adam, Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Musa, ye jari makmum nike saq sembahyang berjamaah eleq Masjidil Aqsa. Buq napi nike saq jari makmum nike? Sengaq beliau-beliau nike, ye sampun meninggal dunie. Tentu nike adalah jiwe atau nyawe langan beliau-beliau nike, sengaq awak atau jasad beliau-beliau nike sampun tekuburan. Buq ndeq mungkin yaq bede rue, nggih. Jiwe atau nyawe nike kance jasad maraq nike. Pasti yaq pade. Ndeq ndine maraq pelungguh tetiang saq mesare ngimpi, lalu bekelampan eleq dalem impi. Pasti pade rue saq ndot tindoq kance saq lalo ngimpi nike. Nah, nikilah asal usul jiwe atau nyawe nike adalah Nur Muhammad. Nah, jari demen waq pedas rue nike, buq yakini bahwa nike adalah asal usul Nur Muhammad. Memang ie teging lolah, ndeq molah. Waalaikumsalam. Saq yaq kembali ojok asal nike, yaq paran asal nike, ie perlu telatih terus-menerus nike, nggih. Contoh, eleq awak pelungguh tetiang nike. Coba nganjeng eleq kesene atau meke saq beleq, buq perhatian eleq poton bulu sampai poton nae. Napi asal niki langan teciptaan isiq Deside Allah Taala? Ie teciptaan langan setetes aiq saq hine. Laguq timaqn baruq puluh ribu kali bekesene kenjelo sejelo, ndeq tuah inget asal nike. Buq napi lagi asal saq tuan yaq teinget. Maraq nike, bahwa asal jiwe atau nyawe pelungguh tetiang nike adalah Nur Muhammad. Maraq nike masih asal jiwe atau nyawe pelungguh de tiang isiq saq tao bace Petihe nike. Ie sopoq asal Nur Muhammad doang. Sehingge Nur Muhammad berhadepan kance Nur Muhammad, insya Allah pasti yaq nyampe Nabi saq pelungguh de tiang kirim nike. Ie kembe pun sekediq-kediq Al-Fatihah, sekediq-kediq Al-Fatihah, sekediq-kediq Al-Fatihah, ndeq tebace surat Al-Baqarah atau Ali Imran atau saq lenan. Sengaq surat Al-Fatihah nike terdiri langan pitu ayat. Coba be perhatian leq surat Al-Fatihah nike. Telu ayat saq huruf eleq penutuq nike adalah huruf mim. Empat ayat saq huruf eleq penutuq nike adalah huruf nun. Empat ayat eleq Petihe nike, huruf eleq penutuq nike adalah huruf nun. Telu ayat eleq Petihe nike, huruf penutuq adalah huruf mim. Napi makne nike? Nun nike makne nur, mim nike makne Muhammad. Sehingge pahamlah pelungguh de tiang niki bahwa saq paling julun ciptaan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Nur Muhammad. Kemudian melalui Nur Muhammad nike, Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaan roh, nyawe atau jiwe selapuq pelungguh de tiang niki. Kemudian awak-awak pelungguh de tiang saq jari takaq nyawe niki teciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui setetes aiq. Asal usul setetes aiq nike adalah sari peti makanan, makanan-makanan saq pelungguh de tiang keluran bilang jelo niki. Buk jari makanan nike karena empat unsur, tetalep eleq tanaq, araq aiq, araq angin, kance araq sinar jelo. Nah, buk asal aiq, api, angin, tanaq nike pun adalah Nur Muhammad. Maka terjadilah tunggal asal. Oke. Nah, iyalah perlu penting pelungguh de tiang niki yaq sadari, ie care yaq lalo ngater ojok keluarge pelungguh de tiang saq sampun meninggal dunia. Harus tetu-tetu yakini, sadari bahwa selapuq-lapuq ie teciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui Nur Muhammad, baik diri pelungguh de tiang saq bace Petihe maupun keluarge pelungguh de tiang saq lalo bacean Petihe nike, nggih. Sehingge surat Yasin pun, nggih, 83 ayat kelueq surat Yasin nike. Selapuq huruf eleq penutuq surat Yasin nike huruf nun kance mim doang. Coba becek kan. Saq 83 ayat nike nun kance mim doang asal. Nah, ie kembe lamun araq keluarge sakaratul maut selalu tebacean surat Yasin. Adin saq ndaq kepusaq nyawe nike. Sengaq asal nyawe nike Nur Muhammad, adin uleq ojok Nur Muhammad. Nah, ie buk tetuntun isiq bacaan surat Yasin. Laguq lamun eleq dalem paq, eleq dalem sehat saq mangkin niki, ndeq paham, ndeq uwah taoq care amalan, kemungkinan ie soleh maraq nike, nggih. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq malem Selase saq julu sampun tebicara napi saq terjadi sendeq neman Nabi pelungguh de tiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jalani perintah Isra Mi'raj. Nggih. Nah, laguq saq lebih penting langan peristiwa Isra Mi'raj nike adalah perintah solat saq lime waktu dalem sejelo sekelem. Eleq antare rukun Islam saq lime niki, kecuali sembahyang. Selain isiq sembahyang nike, ie terimaq isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui wahyu jalan malaikat Jibril. Nah, laguq khusus masalah solat, Ie tepanggil langsung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala menghadap, nah, ie pun tebeng perintah solat nike. Maka pantes beliau nike bebase, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah." Paling julun yaq tetempiang, yaq teperiksa, yaq teitung, yaq tehisab eraq to jelo kiamat, leq antare sekian kelueq pegawean-pegawean solah saq lalo tegaweq niki adalah solat. Lamun bagus solat, jaq yaq bagus amalan-amalan saq lenan. Lamun bermasalah solat, yaq bermasalah amalan-amalan saq lenan. Berarti solat niki adalah jari penentu amal-amal pelungguh tetiang saq lenan. Laguq inget, eleq rukun Islam saq lime niki, solat nike teoloq eleq urutan saq kedue. Saq pertame adalah due kalimah syahadat. Sengaq ie bedait juluq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie buq naraq perintah solat maraq nike. Sehingge pelungguh tetiang saq jari umat Islam niki harus tuntas juluq rukun Islam saq pertame niki. Harus tetu-tetu saksian juluq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie buq sembah. Sengaq fungsi langan sembahyang nike, "Wa aqimis sholata li dzikri." Dirikan solat, manik Neneq. Nah, buq solat ie, ie langan inget ojok Aku. Jadi fungsi sembahyang nike, ie jalan pelungguh tetiang ie inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq eleq antare pelungguh tetiang niki, sai kire-kire yaq tao inget saq ndeq duah kenal? Tao ndeq inget saq ndeq duah kenal? Tentu ndeq tetao. Nah, ie pun rukun Islam saq pertame adalah due kalimah syahadat. Harus tetu-tetu saksian juluq, adeq tetao inget meleq waktu tesembahyang. Berembe entan tiaq saksian Allah Subhanahu wa Ta'ala, sementare Allah Subhanahu wa Ta'ala laisa kamitslihi syai'un. Ndeq naraq kancen pade, ndeq kanggo tepadeang. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Berembe entan tiaq kenal saq ndeq bedoe rue? Maraq nike. Nah, jari cukup kadu kesadaran, kadu keyakinan, kadu ate. Yakin bahwa saq jari idepan pelungguh tetiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin bahwa saq jari ican pelungguh tetiang niki rezeki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin bahwa saq jari pelihara, jari bimbing pelungguh tetiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, Nabi bila, "Wa idza sa'alaka ibadi anni," apabila kamu Muhammad teketuan isiq panjak Aku embe taoq Aku, "fa inni qarib." Padaq panjak-panjak tie, Aku sanget isiq rapet. "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Aku nu lebih rapet, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, langan urat belung. Urat belung paran rapet kance belung, ie rapetan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Mbe-mbe taoq kamu pade, ie taoq Aku. Jari, eleq dalem saq pete Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, cukup yaq sadari, yaq terasai, yaq tenikmati eleq dalem diriq. Dendeq pete ojok keluah diriq. Adeq tetao fokus eleq dalem diriq, eleq waktu saq sembahyang nike. Nah, ie care tiaq bersyahadat nike. Saksian pedasan kadu ate. "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Eleq dalem diriq kembeq ndeq uaq perhatian. Perhatian ayat-ayat Allah, kuase-kuase Allah saq araq eleq diriq niki jari jalan pelungguh tetiang untuk menyaksikan Allah atau untuk mengenal Allah. Terus nike latih terus. Sengaq niki lah saq perlu pelungguh tetiang, yaq seksian, yaq pedasan, eleq dalem pelungguh tetiang saq sembahyang nike. Coba inten, siwaq kali tebace due kalimah syahadat, eleq dalem saq lime waktu dalem sejelo sekelem nike. Artin, siwaq kali pelungguh tetiang niki yaq pedasan, yaq sadari, yaq rasai Allah Taala saq langan tedateng nike. Ye kembe, sengaq mau tidak mau wajib pelungguh tetiang niki yaq oleq ojok Allah Subhanahu wa Taala. Ye kembe pun siwaq kali dalem sejelo semalem tepedasan, adin ndeq kepusaq eleq waktu saq oleq. Selepuq pelungguh tetiang niki dateng langan Allah Subhanahu wa Taala. Laguq belum tentu selepuq ie tao oleq ojok Allah Subhanahu wa Taala. Maraq misal makanan saq pelungguh tetiang garangan. Selepuq makanan atau minuman saq pelungguh tetiang nike garangan sopoq langan tame. Ampure biwih doang. Nah, laguq lamun wah tame, araq sugul langan julu, araq sugul langan mudi. Maraq nike masih pengoleq pelungguh tetiang niki. Walaupun selepuq pelungguh tetiang dateng langan Allah Subhanahu wa Taala, laguq pengoleq nike jaq belum tentu yaq tao oleq ojok Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq araq due taoq toq yaq toloq isiq Allah Subhanahu wa Taala. Bagi pelungguh tetiang saq kenal Allah Subhanahu wa Taala, eleq dalem kubur pelungguh tetiang yaq teoloq eleq taman syurge, kebon syurge, eleq akhirat pelungguh yaq toloq eleq syurge. Bagi saq ndeq kenal Allah Subhanahu wa Taala, panjak-panjak Allah Taala saq kafir-kafir nike, eleq dalem kubur yaq teoloq eleq longkang nerake, eleq akhirat yaq toloq ojok nerake. Maka bersyukurlah pelungguh tetiang saq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Taala maraq entan saq niki. Silaq tengiring pade berindang untuk mendekati paham care yaq mengenal Allah Subhanahu wa Taala. Ingat, Allah Subhanahu wa Taala sampun ceritaqang diriq leq dalem ayat kursi, "La ta'khudzuhu sinatun wa la naum." Bahwa Allah Subhanahu wa Taala ndeq uwah ngalur. Napi lagi yaq tidem. Silaq indang leq diriq te niki, mbe saq ndeq uwah ngalur dait ndeq uwah tidem leq diriq, coba indang. Kire-kire apaq saq ndeq uwah ngalur, ndeq uwah tidem leq diriq? Bu, ie jari kendaraan untuk mengenal Allah. Ternyate saq ndeq uwah ngalur, ndeq uwah tidem leq diriq adalah napas atau embun. Bu, perajahan zikir napas. Berajah zikir. Waktu saq tame napas, berzikir. Misalnya Allah tame, Allah sugul, atau hu tame, Allah sugul. Mbe saq iniq pokok saq berzikir atau istighfar jage siq tuntun napas saq sugul tame. Atau tasbih jage. Napi pun pokok saq bagus-bagus, nggih. Ie jari gerbang utame pelungguh tetiang niki untuk mengenal Allah. Karena Allah nike ndeq uwah ngalur, ndeq uwah tidem, harus tepete leq dalem diriq te niki. Mbe saq ndeq uwah ngalur, ndeq uwah tidem? Ternyate napas niki. Berembe angin napas, ndeq tidem araq sejam, atau setengah jam, atau 10 menit. Mati. Jadi ternyate ie rahasie untuk mengenal Allah Subhanahu wa Taala. Mawinan nike silaq tengiring beriuk-riuk, rasai sadari napas pelungguh tetiang saq sugul tame, bu iringi isiq zikir atau inget ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala, adin araq gamaq bede kance sepi kaoq bembeq. Sepi kaoq bembeq, ie berembuk, masih maraq pelungguh tetiang niki. Laguq ndeq uwah berzikir leq dalem saq berembuk. Nah, lamun pelungguh tetiang pun ndeq uwah berzikir leq dalem saq berembuk, sugul tame embuk, berarti kurang lebih. Laguq alhamdulillah berkat saq tetep kumpul leq deriki setiap malem Selase, berbede jari mangkin, kan? Kance ubuan-ubuan nike. Nah, jari sekedar niki muzakarah leq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.